Israel kholjin dol aban bancha. Number bung 33 chang 1. Israel chate hi Egypt gam a kona ahonpiuva Mose le Aaron lamkaina noiya ahung kitoldoh u hin akholjin dol u aban bancha ahung umto pehpeh in ahi. Pakai thupeh a konin Mosen jong ahung kipatdoh nau mun jouse aban ban in ana jih lut soh kei in ahi. Ahung kipatdoh nau mun kijih ho dungjuiya aban aban cha kitol nau hicheng hi ahi. Lha masapen lha chu, chuche lha amasapen ni 15 lhin nin Israel chate chu Rameses khopia kona ahung kipatdoh uva, Kalchuh Kut kichai jouvin Egypt mite mitmu laitah in sun laitah a galjo mindep in ahung kijotdoh tauve. Egypt mite vangin anung uva achapa amasau thi Pakai in atha jouse chu akivui vui jing uvin, Pakai in Egypt mite milim doi semthu ho chunga thu atan ahin, hitobang hi asuh ahi. Hitobang hin Israel chate chu Rameses khopi konin ahung kipatdoh uvin, Sukkot muna chun ngahmun akisem uvin akingauve. Sukkot muna konin akipatdoh kit uvin, gammanga China um Ethiam kiti laiya chun ngahmun asem uvin akinga tauve. Chuin Etham muna konin akipatdoh kit uvin Baal Zephon niso lama um Pi Hahiroth lang anung jot kit un, anung jot kit un, Migdol maiya ngahmun asem un akinga tauve. Hahiroth maiya kona amaho akipatdoh kit un gammang lah a twikhanglen lailung tah a apal gal kai un Ethiam gamthip noiya chun mi thum sungin akijot jot jing uvin, chuin Marat kiti laiya chun ngahmun asem uvin akinga tauve. Mara a kona jong akipatdoh kit uvin Eliam ahung lhung tauvin ahi. Eliam muna hi twinah 12 ana umin, tumphung 70 ana keh in, hitobang hin ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Elim a konin akipatdoh kit un twikhanglen san panga ngahmun asem un akinga tauve. Twikhanglen san panga konin akipatdoh uvin Sin gammang noiya ngahmun asem kit uvin akinga uvin ahi. Chuin Sin gammang noiya pat in akipatdoh kit un Dophkah kiti laiya chu ngahmun akisem uvin akinga tauve. Chule Dophkah kiti laiya kona akipatdoh kit un Alus kiti laiya ngahmun ana sem kit in akinga kit tauve. Alus muna kon jong chu akipatdoh pai kit uvin Rephidim muna ngahmun asem uvin akinga uvin ahile, hikoma ahin mipi don ding twi ana umpoi. Chuin Rephidim a konin akipatdoh uvin Sinai gamthip lai ngahmun akisem uvin akinga uvin ahi. Sinai gamthip laiya konin jong akipatdoh kit uvin Kibroth Hattaavah kiti laiya chun ngahmun ana kisem kit uvin akinga kit tauve. Kibroth Hattaavah kiti laiya jong akipatdoh uvin Hazeroth a chun ngahmun kisem kit uvin akinga uve. Hazeroth a konin akipatdoh uvin Rithmah a chu ngahmun akisem uvin akinga uvin, Rithmah a konin jong akipatdoh kit uvin, Rimmon Perez kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akinga uvin ahi. Chule Rimmon Perez kiti laiya konin akipatdoh kit uvin Libnah a akinga uvin ngahmun akisem ui. Libnah a konin akipatdoh uvin Rissah a ngahmun akisem un akinga uvin ahi. Rissah a konin akipatdoh kit un Kehelathah kiti laiya chun ngahmun asem un akinga kit uvin ahi. Chuteng le Kehelathah a kona jong akipatdoh kit uvin Sepher molsang chu ngahmun ana sem un, ana kisem uvin akinga uvin ahi. Sepher molsang a konin akipatdoh uvin Harada akiti laiya ngahmun akisem uvin akinga uve. Harada a kona akipatdoh kit uvin Makhelot kiti laiya chun ngahmun ana sem uvin akinga uvin ahi. Makhelot kiti laiya konin jong akipatdoh kit uvin Tahath a chun ngahmun akisem uvin akinga uvin ahi. Tahath a konin akipatdoh paipai kit uvin Terah a ngahmun asem uvin akinga uvin ahi. Terah a konin akipatdoh kit un Mitkah a chun ngahmun asem uvin akinga uvin ahi. Mitkah a konin akipatdoh uvin Hasmonah a ngahmun akisem uvin akinga uve. Hasmonah a konin akipatdoh uvin Moserot kiti laiya chu ngahmun asem uvin akinga uvin ahi. Chule Moserot a akipatdoh uvin Bene Jaakan kiti laiya chu ngahmun akisem uvin akinga uvin ahi. Chule chuin Bene Jaakan kiti laiya konin akipatdoh uvin Hor Haggidgad kiti laiya chun ngahmun akisem kit uvin akinga uve. Hor Haggidgad a kona akipatdoh kit uvin Jotbathah a chun ngahmun asem uvin akinga kit uve. Chule Jotbathah a konin akipatdoh uvin Abronah kiti laiya ngahmun akisem uvin akinga uve. Abronah a kona jong akipatdoh uvin Ezion Geber kiti laiya chun ngahmun asem uvin akinga uvin ahi. Chule Ezion Geber kiti laiya konin jong akipatdoh kit uvin Zin gamthip noi Kadesh kiti laiya chun ngahmun akisem kit in akinga tauve. Chule Kadesh a konin akipatdoh kit uvin Edom gamgi chu Chin laiya Hor monsang chun ngahmun akisem uvin akinga uvin ahi. Pakai thusah a kona Aaron thempupa chu Hor monsang chunga akaltou uvin hikoma chun agathi den tai. Ama thi nikho chu Israel chate Egypt gama kona ahung kitoldoh kal u kum 40 lhin kum, lha 5 lhin ni, nikho masapen ni ana hin ahi. Hor monsang chunga athi chu Aaron kum 123 alhing tai. 123. Canaan gamsung Negev a cheng Canaan mi Arad lengpa Israel chate hung kitol thuthang ajatai. Chuin Israel chate chu Hor molsanga konin akipat uvin, Zalmona kiti laiya chu ngahmun akisem uvin akinga tauve. Chuin Zalmona a konin jong akipatdoh kit uvin Punon a chu ngahmun akisem uvin akinga uvin ahi. Punon a konin akipatdoh uvin Obot a chun ngahmun akisem uvin akinga uvin ahi. Chule Obot a konin akipatdoh uvin Moab gamsunga Iye-abarim kiti laiya chu ngahmun akisem uvin akinga uve. Chule Iyim a konin akipatdoh kit uvin Dibon Gad kiti laiya chu ngahmun akisem uvin akinga tauve. Dibon Gad a konin kipatdoh uvin Almon Diblathaim kiti laiya chun ngahmun ana kisem uvin akinga tauve. Almon Diblathaim kiti laiya konin akipatdoh kit uvin Nebo gala Abarim molsang dunga chun ngahmun akisem uvin akinga tauve. Chule amaho Abarim molsang dunga konin jong akipatdoh kit uvin Moab phaicham dung Jordan vadung pang Jericho chu ngahmun akisem uvin akinga tauve. Jordan vadung pang Beth Jeshimoth a pat in Moab phaicham dung Abel Shittim geiya ngahmun asem lhung uvin ahi. Canaan gam kikhop chule gamgi kisem ho. Moab phaicham dung Jordan vadung pang Jericho a chu Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang ajah uva hitin seiyin, nangho Jordan vadung nagalkai uva Canaan gamsung nalut ding uleh, namasang uva mite nagamsunga cheng ho abonchauva nadelmang suh hel uva, song ajempah jouse jong nasuhmang uva, milim doi kilhajol akoi jouse jong nasuhmangpeh diu, adoi hounau mun sang jouse jong nasuhphetpeh uva, chule agamsung hi kinailouva nachenpha jing diu ahi, ajeh chu keiman agam hi nalo diuva kapehsa nahitauve, aphung phunga nachan sohkei diuva agam hi vang nasan uva nakikhop dingu, aphung lin amitam dinga agoulu diu agam le napeh uva, aphung neo mi lhom dinga agoulu ding jong gam neo peh ding ahi. Itobang lah hijongle mihem khat dinga aphun apatna chu achang jinga ama hiding chule mi achan ding cheh chu napu napa teu kailhah dungjuia nakiban jop teh diu ahiye. Ahin namasang uva agamsung mi, agamte chengte chu nadeldoh louva ahile, hiche nachensah den chengseu hi nangho mitmua thal le ting hi banga jinga, ling le khao to banga bang jing ding ahin, nachennau gamsunga amaho hi nasuh lunggim jing dingu ahi. Chule ken jong amaho kabolna got banga nanghon jong kabol ding nahiuve, tin aseipeh tan ahi, ati.